Sampun siaga, sisia. Inggih, sapunapi mangkin? Dini sapisan. Sapunapi? Tugas tiang mangkin? Lumpas mibuta kanang Kediri Diraja. Ajak titiang dadua, nggih. Benar, mriki jangan. Bocah Ratu madué sisia tuak-tuak. Kang sisia. Inggih, inggih. Yang titiang meminta makan sisia. Lah, sisian-sisian wajah makejang, siaga yang ibaratnya kancil lo. Kapining Ida Hyang Betari, sampun nyantos sinira. Baik, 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 lo. Pesuang di Bali, lo. Nah, gitu, gitu, lo, gitu, lo. Lautang, lo. Awas, awas, Ratu, yang sesuunan. Ya, di sapuniki baktin sisia duéné dija malih rerehang tu saé. Dija ngalih jaba di Banjar Beneng ada liak meri bonding. Nyi macem-macem. Inggih Ratu patut durus. Nanak sisia lah pada matur pinganika. Matur nyi lo. Ai sisian mémé jang-jang. Matur nyi matur lo. Apalang to kan, Bu, bulan pitung dina makelohan. Jeneng nyi sisia badua-dua. Nanak sisia prasama begitu. Nyai sisian-sisian mémé jang-jang nyai. Bangké bébék kakene kenang karena tekane dah. Beng-beng kopeng nyi jani. Nah, mau di mana? Nah, ada tugas, ada titah, kita mangi kapining Ida Sesuunan. Erang ritual sira nami bébék. Kawangsulaken sira nanak liang ratu. Jengah kayun Ida riantukan okan Ida kawangsulan. Mangkila enak kepalana kita. Wiparaya angrokaken kanang jagat Kediri. Palingan nyi. Ini tugasan ini, bukan jagat Kediri Raja. Apang sida aja dadi peguyangan warak jagat Kediri Raja panginawang. Ulian sakit. Bener. Nanging sedurung mangkana. Lah, enak pepadang. Pangrangsuk punang picari, pangrangsuk punang pilawi. Lara kena kenang kegelaran Kusman. Sekolah yang ingin pengalaman nyi. Incepan sabda banyu Ida, tunas panugrahan Ida Sang Hyang Dewi. Padiang paran kita. Engken nyi. Nyak sing. Matur lo, matur lo. Nah, itu sampun siaga, sisia. Ayo lihat Banyuwangi bareng, yo. Oke, lihat Banyuwangi jeneng, ya. Mulai goyang, goyangan itu. Letar, letar, kanang wacana, kanang wacana. Nyai goyang, Nyai. Ajak, ajak, nyaman, Nyai, mai, ajak makejang. Caranya lihat, kalau ada ini. Lihat artis di Jakarta, ya. Wah, kamu ya. Pakai tas bola. Terus mau jadi kebiasaan nyanyi. Nyuhunan pujani.